Bethunani khanize. Hey, kukhulu okuzayo sana. Lwenzekayo uXolani Sabelo ongumyeni kaVuyokazi Nciweni. uVuyokazi Nciweni ongumama womntana kaMpobelo Mseleku esibazela from Izingane Zesthembu, uthando nesithembu. Now ke uSabelo lo uye wathi go live on Instagram ethetha ke ngento yoba uhleli kunye no manager wakhe because yonke lento that has been happening etrenda iye yaphazamisa nempilo yakhe wodwa olala nasezibhedlele. Okay, so ngoku sibona ke uLady Londi esafake ipost ku Facebook. After ke besishiyeke sizibuza bakwenzeka ntoni uXolani was live for over 6 minutes kodwa engade atsho kanye bakwenzeka ntoni ephela kuthetha ngobaby mama, ethetha ngoVuyokazi kodwa engatsho kanye. So uLady Londi ke uye waveza uXolani ethetha ngoVicky. Andiyazi ke lo mntu xa bunobuthetha naye but andazi ngathi phone call le echaza uVicky ba emncwasile. Ithi ke le post ka Lady Londi nzayidlala ke ne voice note le. Ithi according to Xolani, things are sour between Vicky and Vuyo after Vicky efense uXolani. So after uVicky efune uXolani. uXolani continued to say uVicky is beautiful but akanangqondo ngoba ngumngane onjani ofuna indoda yomngane wakhe. Kutsho uXolani ke ethetha ngoVicky. Khanikhe nimamele ke nani ke bethinene uXolani ethetha ngalento ka Vicky. Apparently uVicky unaye naye indoda ese-UK nabanye abantu base-South Africa kuningi. Ufuna imali kodwa ke imali ngeke azayithola. Hayi namuhle shemi, yes muhle but ekugcineni ingqondo ikhona ingqondo, ayikho ingqondo. Beauty with no brain. How can you dayisa umngane wakho? Apparently naye unendoda e-UK ifuna ukumposta uthi ungangipost because she's got some people in South Africa. Ndiseza ukhe ndijonge ke ikhona ivideo endakhe ndayenza ngento kaVuyokazi kunye noVicky ndathi kodwa le friendship yabo ngoba kaloku badibana njani kwabona ekuqaleni babedibene ngoba uMpumelelo waye wancwasa uVicky bathandana then ke uMpumelelo waba-introducer to each other so bebedibene ngoshera indoda. So yintoni ezawuphinde bastope ke ngoku okanye ezamkoyikisa omnye uba onqena uvuma indoda yomnye. Umzekelo uVicky angonqena ntoni uvuma uXolani benze eso sithembu because babedibene ngesithembu kakade and then ke uVicky ubonile noba uXolani lo uyayenza into oncwasa ngoba nanku kukhona le YouTuber libele igama lakhe wethu kodwa nguPhoswa I think ifani yakhe lo besanda ukwenza ivideos apha releasile ba uXolani befuna umthengela iTV warawara. So kuningi bethunani and ingathi kusekuningi ekusezawuvela. Nzayidlala ke ilive le kaXolani ebenzile kodwa ingathi zininzi indaba eziphumayo bethunani ingathi asizolala namhlanje. Ndanibona ku video elandelayo. Bye.